Abakinyi 24 bagizwe n'imisore 12 n'abigeme 12 basanzwe bakina urukino rwa basketball batarenza imyaka 16 bafashe urugendo kuri uyu wa gatatu rubashikana mu gihugu ca Tanzaniya aho bitabiriye ihiganwa rya FIBA Africa ku batarenza imyaka 16. Bitagoye umumenyereza w'Umugwi Nserukiragihugu w'u Burundi kurabo batarenza imyaka 16 ngo bariteze ko bizogenda neza muri iryo higanwa baravye uburyo bagiteguriye. Inkino muri mu karere ka Zone5 z'abana batarenza imyaka 16 imyiteguro twarayigize turashobora kubizeza yuko tuzogira ibishoboka byose kugira dushobore kuronka amahirwe yo kubandanya izindi nkino zizobera muri Tunisia canke Egypte nturabimenya neza mugabo turabijeje yuko tuzoronka itike yo kugenda mu nkino zikurikira. Umwaka uheze ko twagiye gukina mwe izi nkino nyene mu Rwanda ama mugabo harabaye akagorane asanga abakinyi benshi bararenza imyaka. Ubu rero muzeye ubwa mbere na mbere federation yaci bifata mu minwe abana bose dufise ubu baragize ibipimo barapima amagufa ubu rero Umugwi tujanye bose barakwije imyaka nta muntu numwe arenza. Ubwa kabiri ibijanye n'impapuro z'inzira ubonye abakinyi bose barakwije mu bijanye n'uburyo naho nyene nta kintu kibuze byose biratunganye nibaza ko tugiye turi mu makondisiyo ameze neza kandi n'ikindi twoshimira federation tuzogenda n'indege. Mugisha Carole Freri umwe mu bakinyi bagiye guserukira Uburundi muri zo nkino ngo imyiteguro yagenze neza ariteze kuzoshika mu gice gikurikira. Twariteguye twe tumaze 2 semaines tugira ama entraînement muri n'abakoca bacu twaragerageje yene kwirenforcer ku mapo amwe hama turijeje abarundi cyane gose yuko tushiramo ingufu umuntu atakana intsinzi. Mwarashoboye kuronka amakuru y'abakinyi mugiye guhura nabo akumbure mushobore kumenya ingene mushobora kuyitegura mu myiteguro yanyu. Yego baratubwiye yuko tuzohura n'igihugu ca Kenya kandi turahura n'igihugu ca Ethiopia hamwe na Tanzania. Twarabiravye nico cyarimo abakoca barakira mu selection bararabataye nyuko mubibona ngahanye turafise abakinyi barebare nginde donc kwera hari badusumbataye kandi basket y'ubu ibinwa abantu barebare cyane niyo mpamvu rero gusohoka hari mugira umuntu atayikana intsinzi abafise abantu bashobora kumufasha yene habarimo nataye. Abakunzi ba basket vraiment turabize yuko tuzoshiramo ingufu zose zishobora tushame ingufu zose vraiment kugira tukana intsinzi hama dushobore gushikira indi etape ya tournoi. Tegekanije ko izo nkino zizotangura ku igenekerezo rya 12 ukwezi kwindwi mwaka wa 2024 zisozegwe igenekerezo rya 14 mu kwezi kwindwi mwaka wa 2024. Izo nkino zikazobera mu gihugu ca Tanzaniya kazokwitabirwa n'ibihugu bigera kuri 3 Uburundi, Tanzaniya n'igihugu ca Kenya.